língua inglés ne'e, ita mai ne'e la'ós atu aprende de'it língua inglés, ita la'ós atu aprende de'it jornalista. Maibé ita mós iha oportunidade atu partisipa iha formasaun sira, hanesan formasaun polítika, formasaun lideransa, no mós ita sei iha konversa ho ita-nia lideransa partidu. No tan ne'e mak atividade konversa ho lideransa partidu ne'e, ita la'ós foin maka halo iha períodu 12 ne'e, tanba iha períodu kotuk ita halo ona, no marka prezensa husi Adjuntu Sekretáriu Jerál Kamarada José Reis, no iha períodu 12 ida-ne'e, hanesan diferente uitoan, no kontente tebes ba ita foin-sa'e, tanba marka prezensa husi Avó Mari, hanesan Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, i ao mesmo tempo hanesan fundadór ba nasaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Konversa ida-ne'e la iha tema espesífiku, ita konversa jerál de'it entre Avó Mari ho foin-sa'e sira hotu. Tan ne'e, vontade ba ita hotu atu hato'o perguntas, ka atu hato'o dúvida sira, kona-ba situasaun atuál Timor-Leste nian, kona-ba polítika, kona-ba istória, hakarak atu hatene liuhusi Avó Mari. Tanba ne'e, ha'u fiar katak ita hotu iha ne'e kuriozu loos, hakarak rona Avó Mari nia lian, no hakarak konversa ho Avó Mari, tanba ne'e ha'u lakohi dada lia naruk tan, ha'u entrega kedas tempu ba iha Sekretáriu Jerál Juventude Fretilin, Kamarada Abraão Pacheco, atu lidera hela ita ba iha sesaun konversa ne'e. Obrigadu. Boa tarde i benvindu ba Francisco Carvalho. Obrigadu barak tanba bele marka prezensa. Ba kolega joven sira hotu, hanesan iha avizu ona husi ita-boot sira-nia sira, husi SEDA katak ohin ne'e oportunidade espesiál ida ba ita-boot sira atu konversa diretamente ho kamarada Sekretáriu Jerál, Doutór Mari Alkatiri, Avó Mari. Konversa agora, ita bolu konversa ne'e la iha tema espesífiku. Baibain ita-boot sira karik iha kampus ka, karik iha eskola, hanoin hetan diskute buat ruma ne'ebé ita-boot sira diskute iha ne'ebá. Ne'ebé loloos ita-boot sira hakarak atu lideransa nasaun ne'e nian, ka lideransa rona hatene, ou ka hakarak hetan esklaresimentu ruma husi sira rasik, agora mak oportunidade, agora loraik tomak ne'e ba ita-boot sira, husu saida de'it mak ita-boot sira hakarak husu. Importante mak ne'e, labele insulta, labele trata. Bele husu dúvida saida de'it mak ita-boot sira-nia ulun, pergunta saida de'it mak ita-boot sira bele husu. Ka krítiku sira ne'ebé ita-boot sira iha karik loloos buat ne'e ami haree hanesan ne'e, maibé tanba sá mak hanesan ne'e. Krítikus ne'ebé ita-boot sira iha bele aproveita loraik ida-ne'e. Ita sei diretamente hato'o ba Kamarada Sekretáriu Jerál. Tanba ne'e maka ha'u lakohi lakon tempu ida-ne'e. Nia modelu ita halo terbalik fali, la hanesan baibain. Baibain ne'e, normalmente ema ida atu ko'alia ne'e ko'alia uluk, agora lae. Sá pergunta, sá dúvida mak ita-boot sira iha uluk. Entaun, ha'u loke uluk ba sesaun primeiru, ema na'in-tolu, sé maka iha uluk pergunta, ida-ne'e, na'in-tolu uluk ne'e, ida-ne'e, feto ida, oh, ida-ne'ebá. Oke. Depois, ronde tuirmai, ita-boot sira. Oke, di'ak. Obrigadu ba oportunidade. Antes ha'u husu, ha'u atu husu ha'u-nia pergunta. Ha'u iha ne'e prepara pergunta rua. Pergunta ne'e importante loos. Mana uluk ha'u ha'u-nia respeitu ba Sekretáriu Jerál da Fretilin, Doutór Mari Alkatiri. Hanesan fundadór nasaun no fundadór Fretilin. No mós, ha'u-nia respeitu ba kamarada Sekretáriu Jerál Juventude Fretilin, kamarada Abraão Lopes. Média, kolegas, juventude Fretilin sira ne'ebé marka prezensa. Ha'u-nia boa tarde, no saudações revolucionárias. Maka'as, saudações revolucionárias. Oke, di'ak, ha'u-nia pergunta primeiru maka, ne'ebé ha'u atu koloka ba kamarada Sekretáriu Jerál. Naran kompletu Simão da Silva, hanesan juventude Fretilin. Ha'u-nia pergunta dahuluk maka, ami rona dehan Timor-Leste ne'e riku, riku minerais. Sei to'o barak. Ne'ebé mak ita seidauk, balu seidauk deskobre, ita balu seidauk promove. Tanba sá maka to'o agora ita-nia rai ne'e sei kiak mak? Iha riku, iha riku sorin, maibé kiak, povu ne'e moris ho vulneravel. Ne'e tanba sá? Segundu, Abu Mari hanesan ema luta-na'in, fundadór, inisiadór, buat hotu-hotu. Ne'ebé hahú luta iha 74, 74, ho ita-nia avó Nicolau Lobato, avó Francisco Borja, sira hotu luta. Ha'u hakarak koloka pergunta segundu ne'e hanesan ne'e. Oinsá avó nia haree futuru Timor-Leste nian? Tuir duni saida maka uluk avó sira mehi iha tinan 50 liubá? Iha tinan 1974 no 1975, bainhira hahú luta ba Timor-Leste. Mak ne'e de'it, obrigadu barak, kamarada sira, oportunidade. Di'ak, diretór, obrigadu ba tempu. Ha'u naran mak Betu Sila Mota. Primeira vez ha'u hato'o ha'u-nia pergunta, ha'u hato'o respeita ba ita-nia avó, doutór Maria Kateri, no mós ba ita-nia kamarada sira, no mós ba kolega sira ne'ebé mak marka prezensa fatin ne'e. Dala ida tan, boa tarde ba ita hotu. Di'ak, tuirmai, ha'u-nia perguntas, ne'e ha'u prepara tolu. Primeiru, tanba sá mak Fretilin manán la ukun, no ukun ema hatu? Segundu, Fretilin iha nia programa di'ak ba ukun. Maibé, dala barak Fretilin nia ema sira ne'ebé bá kaer ukun la komprende valór no programa Fretilin nian rasik. Oinsá selesaun ba membru governu sira-nian? Ikusliu, oinsá ho sekretáriu jerál husi partidu Fretilin nia haree relasiona ho orsamentu ne'ebé aprova hodi sosa kareta? Tanba ida-ne'e la'ós dehan problema, sai kestaun ha'u pesoál, ida-ne'e problema ba povu timoroan nian. Osan la'ós husi governu nian, ema nian, ida-ne'e osan povu nian. Di'ak, sente mak ne'e de'it, obrigada. Di'ak, deputadu hotu, uluk nanain ha'u respeitu ba señór sekretáriu kamarada Avó Mari, i no mós deputadu ba ita hotu, governu, governu nuansa. Iha ne'e, iha pontu tolu, ha'u ko'alia husu ba Avó Mari. I ha'u naran Pedro Rosito Amaral. I primeiru, tanbasá ita rona rohan ksolok ne'ebé, maibé tanbasá agora ne'e rohan ksolok ne'e iha ne'ebé, no ninia iis ne'e iha ne'ebé ona, no bainhira loos ne'e mai iha Timor. I segundu, ita haree kona-ba agora daudaun akontesimentu iha fatin-fatin. Penggusuran, eviksaun. Tanbasá ita-nia loos timoroan, ou ita-nia loos ba la luta na'in ba rai ida-ne'e. Ita ba luta ba rai ida-ne'e, mate ba rai ida-ne'e. Tanbasá ita sei duni sira, biin-na'in sira-ne'e. Ou mós hatuur sira iha ne'ebé, husu ba Partidu Fretilin, hanoin kona-ba oinsá bele hatuur sira iha fatin ne'ebé dignu, ou bele kria uluk fatin ba sira, bele muda sira ba iha fatin refere. I terseiru, ita haree kona-ba situasaun nian. Nia fallansu ne'e iha ne'ebé, nia problema ne'e saida. Tanba saida ema loroloron, loroloron mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares. I no mós, tanba saida kona-ba ai-moruk, stock out ne'e iha sentru saúde hotu-hotu. Tanbasá? Oke, ha'u-nia pergunta mak ida. Obrigadu. Obrigadu. Ha'u mós bá haluha atu hasee telespetadór sira ne'ebé akompaña transmisaun direta husi SMN News, ne'ebé halo hela agora tempu ba Rasika Kandala tentang. Agora ha'u sei abri konversa. Agora eu não estou vendo. Bom, ha'u Simão Silva, ha'u pergunta rua. Timor-Leste, ita dehan riku ho minerais, la loos. Labele kompara Timor-Leste nia minerais ho Kuwait, Arábia Saudita, terseiru. Sira iha ne'ebá ne'e, sira halo furu ida buka bee hetan minerais. Ita ne'e la halo furu buka minerais, repe fo'er mak mai. Iha balu, saida mak ita iha ne'e, bele dehan sufisiente ona, ba ita atu sai rai ida ke dignu, rai ida ke iha justisa ba ema hotu, rai ida ke iha prosesu de dezenvolvimentu ida, sei fó benefísiu liuliu ba povu ki'ik sira, ne'ebé presiza sai husi buki, husi ki'ik. Se ida-ne'e la akontese, la'ós tanba la iha rekursu. Ida-ne'e la akontese tanba la iha jestaun ida ke di'ak, ba saida mak ita iha. Ita, ha'u-nia sala mak ne'e, ha'u hanoin ita hotu atu nafatin tau povu iha sentru ba ita-nia atensaun, é klaru. Tau ema ki'ik sira, mungkin sira, iha ita-nia atensaun tomak. To'o ona lori osan barbarak mai. Ema lori osan ida mak sai atensaun, mak sira do tribunál. Karik ema de'it, karik malu de'it, fase osan husi minerais sai fali osan privadu. Ne'e mak akontese tinan naruk ida-ne'e, tinan 20. Ita gasta ona husi fundu minerais, portugés dehan 20 mil milhões, bahasa Indonesia dehan 20 ribu juta. Ne'e loloos, ha'u fó de'it ezemplu, ne'e loloos, munisípiu hotu-hotu di'ak liu ona Oekusi. Tanba Oekusi, ha'u husik hanesan ne'e, gasta de'it 300 milhões. 300 e tal milhões, ha'u husik hanesan ne'e. Agora, jestaun mak la di'ak, i jestaun haluha ke povu. Husik povu iha situasaun ida ke susar tebes. Ne'e maka dehan, tanba saida ita sei kiak nafatin, tanba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e duni, ita la fó atensaun ba povu. Ita konfunde saudade. Ita hanoin, ita hanoin la, ita hatene, mas ita atu halo povu sai bem. Ita hanoin, ita halo saida, ita bele halo. Investimentu estratéjiku ne'e, ba sé mak ukun tribunál, investimentu estratéjiku ne'e, atu halo infraestrutura boboot. La'ós infraestrutura ho kualidade. Kualidade ne'e, investimentu estratéjiku, infraestrutura tenke liga ba edukasaun ho kualidade. Infraestrutura ho kualidade, edukasaun ho kualidade. Infraestrutura tenke liga ba ambiente, ekosistema. Ne'e tenke iha. I signifika, se ita tempu udan bee barak, entaun ita tenke iha infraestrutura atu satan bee. Atu tempu bailoron, ita bele uza bee ne'e halo nafatin natar, to'os, no sira. Infraestrutura ita harii tenke iha sentidu ida, diversifikasaun ekonómika. Harii ekonomia ida ke labele depende nafatin husi mina-rai, osan mina-rai de'it. Ekonomia ida ke mai husi ita-nia esforsu rasik. Ba ida-ne'e, ita tenke iha edukasaun de kualidade, formasaun de kualidade, i saúde de kualidade, ou seja, saneamentu báziku. Ita para hasai povu husi kiak, saneamentu báziku importante tebes. Signifika saida? Ema tenke iha bee moos, bee limpu para atu konsumu, para atu hemu ora, ora, atu mai bee, tenke iha bee ba to'os, tenke iha bee ba natar, tenke iha bee ba buat sira. Bee ne'e, ita presiza ba buat hotu. Rai bele mokur bee la iha, ita la halo buat ida. Bee bele barak la iha, ita la kontrola, rai mokur ne'e la vale buat ida. Ita halo jestaun ba bee. Para iha jestaun ba bee, ita presiza polítika nasionál de gestão da água. La iha. Ita tinan 20 resin ona restaura independénsia. La iha polítika nasionál nein ida. Polítika nasionál importante liu mak polítika de ordenamentu nasionál. Signifika saida? Hatene loloos, iha só Costa Sul atu halo saida, iha Costa Norte atu halo saida. Mas hatene loloos atu respeita ita bolu ekosistema. Bee de facto, bee de facto. La'ós, depois kuandu mai, ita bá sai lixu iha rai-kuak ne'e. Ne'e signifika la iha ideia. Entaun, loron ne'e, signifika saida? Tenke iha edukasaun ida de kualidade. Tenke iha saúde ida de kualidade. Saúde la'ós de'it atu kura ema. Saúde ida atu hadook ema husi moras. Saúde públika. Hadook ema husi moras ne'e mak liga saúde ba saneamentu báziku. Liga saúde ba água limpa. Liga saúde ba ambiente ida ke hale'u ita labele, hale'u ita ho moras. Ne'e hotu mak ita la iha. Agora, depois atu futuru atu poder, depois atu iha. Mehi uluk ita hala'o hela ka lae? Mehi ne'e mehi ho kauza. Kauza ne'e saida? Primeira kauza, independénsia nasionál. Luta ba independénsia. Independénsia ne'e mak ita bolu libertasaun da pátria. Mas la to'o ne'e, kauza libertasaun da pátria ita hetan ona. Tanba sá? Tanba ita hotu halo hamutuk foti inimigu ida. Inimigu komún. Mas ita hotu hamutuk liberta pátria. Ne'e kauza primeiru. Ou seja, ita pátria. Kuandu ita liberta pátria, ita harii Estadu. La'ós liberta pátria, depois kontra ho Estadu. Ita liberta pátria, ita harii Estadu, harii tiha Estadu, ita halo tuir ita-nia hakarak. La'ós saida maka lei fundamentál ne'e, Konstituisaun, define ita-nia Estadu ne'e funsiona oinsá. Ita uza demokrasia para hotu, hotu dala, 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 hotu, hotu. Hetan maioria para impor ita-nia maioria, la respeita Konstituisaun, la respeita lei, la respeita mós vontade povu nian. Ita promete sasán barak bainhira ita halo kampaña, manán eleisaun, 10 dólar, 5 dólar, 25, 50 dólar, atau sabot. Agora akontese ida-ne'e karik. I depois liu ida-ne'e, tinan 5 ita hapor ida-ne'e. Hapor ida-ne'e, hapor ida-ne'e, sira hale'u ita, i agora tempu. Ne'e mak akontese. Ne'e mak akontese. Tanba ne'e mak ita la define tiha saida mak kauza ba libertasaun povu. Tudo tiha. Hasai tiha. Entaun, atu kombate pobreza. Saida mak ita haree? Se ita dehan kombate pobreza sai kiak, ema husi kiak husi mukit. Ita dehan kombate pobreza hasai ema husi kiak husi mukit. La'ós atu kombate fali ema sira kiak husi mukit. Agora ha'u konfuzaun uitoan. Em vez de hasai kiak, kombate pobreza, hasai ema husi kiak husi mukit, ita halo fali ema sira, ema sai fali, ema kiak husi mukit, maka ita atu kombate. Ema ita haree agora. Tuir lalais ita haree. Maibé, ha'u bá fali, viver igual, konta, né? Tanbasá F. Manán la ukun? Ratu Manán ukun iha rai ida-ne'e. Só Fretilin de'it mak respeita sé mak manán, iha manán maioria absoluta, iha momentu. Mas bainhira Fretilin mak manán, la maioria absoluta, sira halai hotu-hotu para atu. Tanba ne'e mak povu mak tenke manán. Labele taka nafatin. Hakarak Fretilin ukun, fó maioria absoluta. Ha'u bele bainhira Fretilin iha maioria absoluta, sira maioria kualifikada, vota 10, Fretilin sira ukun mesak. Tanba hakarak iha maioria absoluta, ka la maioria absoluta, iha ema atus ba atus, ribu ba ribu, mas la vota ba ita. Entaun, ukun ne'e tenke iha sentidu de inkluzaun. Dezenvolvimentu ne'e ba ema hotu-hotu. Edukasaun ne'e ba ema, foin lalais ema balu ba husu servisu iha saúde, atu ba farmaséutika, ba saida, sira husu uluk kartaun partidu ne'e. Ó-nia kartaun partidu iha ka lae? Mana lae? Ha'u iha prova. Tanba ne'e la ró. Sé mak ukun, ukun fó tomak. Primeira coisa que ita tenke kombate ita-nia vida, hanesan ukun-na'in, kombate diskriminasaun polítika. Ha'u kuandu xefe governu, ha'u fila ba ukun, sai primeiru-ministru, iha tempu la naruk, la sia de'it. Ha'u bolu funsionáriu sira-ne'e tomak. Ada ha'u tene, barak liu ne'e CNRT, tuirmai PT. Maibé, ha'u-nia korte iha kareta ofisiál ne'e, sama-sama. Ha'u hela, husik hela. Kareta ofisiál, ha'u mai hanesan primeiru-ministru povu tomak. Ida-ne'e mak ita tenke halo. Ha'u hakarak imi korte husik iha. Imi mai hanesan profisionál, ba serví povu tomak. Se imi halo hanesan ne'e, ha'u sei rekoñese ha'u balu. Se imi halo kontra ida-ne'e, ha'u sei foti prosesu kontra imi ida-ida. Mas tuir prosesu, la'ós job, wrong job, wrong job, wrong job, ne'e, kadeira futuru lain. Ne'e duni, ne'e ida. Ne'e ida ha'u fali. Ne'e ida. I se servisu halo di'ak, governu, sétimu governu monu, oitavu governu, primeira variante, variante Delta, variante saida, ne'e hanesan Covid. Primeira coisa que ita halo, ita hatene ema sira simu hotu sertifikadu rekoñesimentu, atu hasai ema sira-ne'e, ne'e ema ita halo Fretilin. Ai, ha'u fó sira, ha'u rekoñese sira hanesan profisionais. Ha'u la husu tan sira-nia kartaun. Ha'u hatene sira la'ós Fretilin. Balu, prontu. Ne'e maka governante de'it. La'ós prezidente de'it, mak sei tenke sai prezidente. Sé mak ukun tenke sai ukun-na'in ba povu tomak. Tenke sai ukun-na'in ba povu tomak. Ne'e mak akontese. Agora aat liu. Agora aat. Hasai sira be ita bolu hatene ona administrasaun hanesan. Iha ona koñesimentu, ita bolu memória institusionál. Hasai sira, tau ema ke kaer komputadór, hanesan ita haree sira. Lape, lape. Mas ha'u support, asesór. Ne'e mak akontese, lakohi ita ko'alia, entaun adia, adia. Tanba ne'e mak ita Mehi ami-nian, ita obrigadu. Ami hahú prosesu ida-ne'e, hahú tanba ha'u joven. Ha'u, ida-ne'e idade toda. Ha'u, ida-ne'e, ha'u hahú 18 anos. Maibé, 74, 75 ne'e, ha'u 22, 23 anos. Esse joven. Agora, lembra que ami joven hotu, para ajudar a pessoa de Ebra, sai prezidente. Nia mós kritika. Lembra que ita hahú ho joven, kontinua ho joven, manán ho joven sira-ne'e. Nia brani. Frente, prontu atu halo luta ida ka? Prontu atu halo luta ida ba atu halo saida? Kauza mak saida? Atu kombate kiak. La'ós kombate kiak. Atu kombate kiak ne'e halo nusá? Luku lea, ema kiak sira-ne'e, povu kiak sira-ne'e. Beleza? Para bele nani hamutuk ho povu. La'ós ita mak liberta povu, povu mak liberta ita. Povu mak sei liberta ita, mas líder, em termos de vizaun estratéjika, objetivu estratéjiku, ne'e? Sin, lideransa iha para halo ida. Mas sé mak atu kore, sé mak balu dehan libertar a pátria, libertemos o povo. Ai, ó rasik povu liberta, ó uluk kola iha, ó. Agora líder tiha, tanba povu mate barbárie. Uluk saida? Não, la'ós lideransa mak liberta povu. Lideransa ajuda povu para iha loloos, atu halo saida iha kada momentu, prioridade ne'e saida. Prioridade ne'e ohin atu halo saida, aban atu halo saida. Ne'e, agora, pergunta sira. Tanba ne'e, hanesan fundadór, be, ha'u la gosta ida be mate restu. Konseitu mate restu, ha'u la gosta. Fundadór, ou ita be, hakat liu ona mate. Tanba sira mate, mak ita konsege hakat liu mate. Entaun ita tenke hanoin nafatin ba kotuk, mas tenke hatene ba oin. O sentidu ida sakrifísiu ke sira hatudu mai ita. Ita labele hanoin uluk ita-nia bolsu. Ida-ne'e, baru ita hanoin uluk ita-nia bolsu, ne'e la bá fatin. Ohin sosa kareta. Ha'u la sosa kareta ne'e mak sá. Ha'u la sosa kareta ne'e mak halo saida. Atu kareta ne'e halo jestaun, halo nusá. Porque ita hotu, atu bá to'o aldeia, bá to'o suku, ita presiza meiu transporte. Agora, sosa kareta ne'e, nia sentidu mak saida. Ne'e mak ha'u hakarak hatete ba joven sira. Ita halo luta kontra sosa kareta, lae. Hakarak sira halo saida. Sai, ita rei pa, agora, sosa ba entrega ba deputadu ida, ne'e buat ida. Sosa para bele iha kareta para deputadu sira uza, para bá halo servisu, ne'e buat sira. Ne'e, labele halo konfuzaun. Sosa para atu depois fala ba deputadu sira, osan baratu de'it, ne'e buat ida. Sosa para atu mantein kareta sira-ne'e para deputadu sira tuirmai bele kontinua uza, ne'e buat sira. I ne'e buat ida ke ha'u esplika. Segundu, osan ida. Se ita kompara ho osan be agora ajuste diretu ba produtu, ne'e parese ke ema la ko'alia. Aproveita Amu Papa mai para inventa ajuste diretu, projetu ke la iha kualidade, iha fatin hotu. Amu Papa ne'e la'o hili. estrada tolu de'it, rua tolu de'it. Maibé projetu sira-ne'e ba to'o, nakloon ba, ba to'o, ba liu ba área Manatuto, ne'e barak. Atenta ba sira. Ne'e mak ita tenke preokupa, 150 milhões de dólares. Fahe de'it ba emprezáriu na'in-lima. Akaba de'it. Tanba sira fahe ba emprezáriu na'in-lima. Tanba ne'e ha'u-nia konfiansa, ha'u-nia entrega ba sira. Ha'u hatene katak ha'u presiza osan, sira sei fó. Ne'e mak ita tenke preokupa. Ne'e de'it. Depois, ba orsamentu, OJE, tosa kareta. Jestaun, problema ne'e jestaun, ita tenke entende. Ita kareta, ita halo jestaun. Iha, keta ita entrega tiha ba instituisaun ida para halo jestaun. To'o fim de semana, deputadu sira presiza ba foti para halo servisu, depois fila ba ne'ebá. Ne'e tenke iha jestaun ida. Ema sira iha rai seluk, Austrália, Portugal. Ema kuandu to'o sai deputadu, iha ona kareta rasik. Hã? Nia la presiza buat sira-ne'e. Agora ita-nia ne'e, deputadu ne'e, ita buka sira veteranu, porque hetan votu barak. Veteranu sira-ne'e koitadu. Ita dehan sira iha kareta rasik, sira la iha. Balu hetan ona projetu, por barak, la iha kareta. Deputadu sira-ne'e agora partidu de ne'ebé. Hakarak manán eleisaun ne'e lori deputadu mai sira servisu povu. Loos ka lae? Ita tau deputadu ba kema. Intelektuál. Entaun, sira-ne'e ba agora, jestaun ne'e, jestaun ba kareta ne'e vida naruk liu ne'e, ne'e mak. Ne'e mak. Agora, tanba ne'e mak ha'u rona de'it ko'alia. Agora, mas jestaun ne'e la'ós de'it kareta ba deputadu, deputadu. Kareta ba membru governu sira-ne'e, loro ko alasi. Ne'e la ko'alia. Derrepente, loro ida sampai ita be, 2024, 2023. Kareta fura-fura be. Ne'e ba membru governu. Ne'e la ita la ko'alia. Deputadu sira mak sai sakrifikadu. Mas prontu. Tenke iha um meio de transporte para bele servisu. Mas tenke define forma jestaun ida para kareta sira-ne'e bele vida naruk. Labele sai fali, deputadu kada ida sai na'in fali ba kareta. Maibé tenke iha jestaun, tenke iha kareta. Kamarada Rosito Amaral, ró Axor. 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 Ha'u garante Axor. Ha'u dezafia, ha'u ko'alia kedas nada. Ha'u ko'alia dala barak. Ha'u dezafia, ha'u haree Xanana, atu halo auditoria ohin. Labele ko'alia, ko'alia de'it para ba. Solusaun ke hetan ba ró Axor. La iha, iha. Timor-Leste la iha solusaun ida. Ró Axor, ita-nia ona. Ita halo hotu. Ita la hela ho ró Axor, ita hela ho fábrika de toba. Para halo, para hadi'a tan ró agora, agora hadi'a daudaun ró sira. Hadi'a daudaun. I bele iha kontratu para hadi'a tan ró Luira. Encomenda ba kontratu ne'e. Ró tolu, ita paga 3 milhões. Nada, ne'e, nossa, nossa. 3 milhões a 5 milhões de euros. Ne'e. Ita bele tama nisso, ne'e. Ita hera ne'e, ró, ró, ró. Ró, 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 la'o iha mota sira-nia lori rua mai Doro.